Funde isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Iqwarhashe. A zebra. Masitsho sonke. Let's all say it together now. Iqwarhashe. Amaqwarhashe. Zebras. Masitsho sonke. Let's all say it together now. Amaqwarhashe. Niqhube kakuhle. Well done. Uyitsho njani ngolwakho ulwimi? How do you say it in your language? Comment below. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye.